World 2015 je startovní číslo 17. A jaká země patří číslu 17? Je to Vietnam. Gratulujem. Súťažiaca s číslom 17 z Vietnamu je druhá Vice Miss Deaf World pre rok 2015. Dámy a pánové, číslo 17, Vietnam, v tuto chvíli získala titul druhé Vice Miss Deaf World 2015. Získala šerpu, samozřejmě nádhernou korunku, také partnerů velmi lakané ceny. Já poprosím předávající, aby předali. Áno, milí porodcovia, nebojte sa, zoberte korunovačné klenoty, porodcovia. Nechte si ujít nejenom vodní dávku. Poďte, nebojte sa. Pozrite, ja vám to ukážem pre ostatných porodcov. Tak, korunka patrí tuto slečne. Skvelé. Porodkyňu taktiež poprosím, poďte pekne po jednom. Máme 8 titulov, nechce nie sme do rána. Zuzanu Babišovou předala nádherný dárek od našich partnerů. A s gratulací a s květinou budou už připraven také Jakub Ludvík. A myslím si, že reprezentantka Vietnamu si řádně užije první dekorování bronzové dámy. Druhé Vice Miss Deaf World 2015. Áno, ďakujeme porodcom, postupne ich môžu vystriedať ďalší porodcovia, ďakujeme vám veľmi pekne, ktorí budú ďalší titul vyhlasovať. Poprosím, aby na pódium prišla speváčka a herečka Iva Marešová, taktiež doktor Jan Lešták a za zväz nepočujúcich a nedoslýchavých Českej republiky prezidentka